Ajie bi oo. Ajie bi oo. Kwɛ, hey! Me a YouTube, me sumɔɔ YouTube. Post me. Come on. One more, come on. Because many men who. So let's add one more. Record kɛkɛ. Where are you, Fiji? Where are you, Fiji? Move, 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 move. Come move. Jafo. Amɛji kɔnaa ni amɛbaje bianɛ. Wɔkpa fai akɛ shi, kɛji nyɛwele aflaka, nyɛwele aflaka. Beni ni agbatsakabii lɛ heɔ amɛsɛɛ, kuu ni wie sɛɛ ni amɛfee klalo ji Mafia. Mafia. Akɛ yɛ mɔ fɛɛ mɔ mli lɛ, atsɛɔ Kpele Nyɔŋmɔ, yɛ naa jɔɔ shi. Matsɛ Ataa Nii, ni eba shwie shi, ona fɛɛ ni shi atɔ, ni mla kwɛ, ni wɔji fɛɛ ko nɛɛ, eyɛ omanye, ni eyɛ omanye. Ataa Nii oo! Ataa Nii oo! Ataa Nii. Agoo nyɛmɛi kɛ tsɛmɛi. Ataa Nii. Agoo, tsɛmɛi. Agoo. Yɛ wɔfɛɛ wɔdɔŋ. Tsɛ ya pɔ kwa kɛ nyɔ sasa fia. Baja fa nyɔ dan kɔ kɛ kwa shi. Mɛni, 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 Hɔgbaa, Niimɛi Hɔgbaa, Naamɛi Hɔgbaa. Hɔgbaa bii fɛɛ, nyɛbaaya ko nyɛkɛ jɔɔmɔ jɔɔ ba jɔɔ. Bɔ ni awie, bɔ ni afɔ amɛnaa ni bɔ ni awie baajɔɔ. Ni amɛ kpasa, ni amɛ kpasa baajɔɔ. Ni ajɔɔmɔ ni Yesu wa baajɔɔ. Naa ko lɔ kutu fi ko se ba ɔmɔ ko baajɔɔ. Wɛ ni mɔ tsa kɛ mɔ tsa, yɛ bɛ tsa ni otsa tsa baajɔɔ. Ni tɔ ko ko ni mɔ kɛ mɔ tsa baajɔɔ. Esa ko yo, ko ni ko. Kɛ ni kɛ Yesu. Wɔ ko lo ya mɔ yo. Tɔ ko efa o, kɛ ko efa o, baajɔɔ. Ni sɛ baajɔɔ. Ni kuma baajɔɔ. Ɛbɛ baajɔɔ. Wɛ, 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 sasa, baajɔɔ. Ka, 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 ni wa. Bafo. Kaakani Bafo. Kaakani Bafo. Obaajɔ. Wɔyɛ obɔ. Wɔbɔ obɔ. Kɛjɛ Nɔ Shia. Kɛjɛ Lama. Kɛjɛ Lama. Kɛtee Kpone. Bibii kɛ awuji fɛɛ. Ni wɔtsa. Kɛ ni wɔtsa ko. Nɔ ni wɔshi fɛɛ, efee jeee ni baajɔ wɔ. Ni wɔjɔ ni wɔtee ni efɔ naa. Shi ato be, ato nɔji, ato ni ŋmlɛtswaa, ŋmlɛtswaa ni biɛ abashɛ. Ni agbɛnɛ ni efɔ nii nɛɛ, kɛha nɛkɛ fee nifeemɔ nɛɛ. Ni afi naa kura be nɛɛ, agbɛnɛ ni aya yɛ fee nɛkɛ. Agbɛnɛ ni aya yɛ fee nɛkɛ. Kɛji agbo mli, ni baaha akɛ, agbɛnɛ ni afee mli klɛŋklɛŋ, ni baanyɛ Ghana fɛɛ nɛɛ, nyɛtswa, ni omanye aba. Yoo, shia ahã Ataa Nii Mafia, nakai ena tsɛ, shia bɔ ni etsɛ shia wɔ, nakai, enɛ, koni okɛ onifeemɔ aya nɔ. Ni yɛ biɛ nɛɛ, wɔyɛ kubii srɔtoi srɔtoi ejwɛ ni amɛkɛ shwɛmɔ srɔtoi baaba wɔgbɛ nɔ. Hemɔkɛyeli lɛ ji skul gbekɛbii kɛ maŋbii ni yɔɔ biɛ akase nii kɛjɛ nɛkɛ shwɛmɔ nɛɛ amli. Kɛji oyɛ biɛ ni agbe naa ni okase mɔ ko lɛ, obawa bo shi jeee ni ona tsu ogbeyei. Kuu lɛ ni yɔɔ biɛ agbɛi ji Wɔgbɛ Jɛkɛ, Wɔgbɛ Jɛkɛ. Ni shwɛmɔ ni amɛkɛbaashwɛ shi yɛ biɛ nɛɛ ahã wɔ nɛɛ, ekɔɔ he ni Gamɛi jɛ, dani wɔbashɛ, he ni wɔshɛ nɛɛ, the Great Migration. Ni shwɛmɔ ni amɛkɛbaaba wɔgbɛ nɔ. Mɛi ni nyiɛ sɛɛ, ni amɛ hu amɛbaashwɛ, amɛ hu ni nyiɛ sɛɛ, atsɛɔ amɛ Shitɔ family. Aloo mɛi komɛi baakɛɛ Shitɔ Kpakpo. Shitɔ Kpakpo lɛ, shwɛmɔ ni amɛkɛbaaba nɛɛ, ekɔɔ peer pressure lɛ. Titri lɛ baadamɔ drug abuse. Fɔji ni oblahii ŋmɛnɛ amɛfɔ amɛnɔ. Kuu ni ji etɛ yɛ biɛ nɛɛ, amɛji Mafia, Mafia family. Amɛ hu lɛ, amɛkɛ kosɛɛ shwɛmɔ baaba ahã wɔ. Ni naagbee kuu lɛ, atsɛɔ amɛ Agba Tsaka. Abaagba wɔ sane ko ni wɔle akɛ Ga-Dangme bii lɛ, wɔyɛ lumɔ kɛjɛ shɔŋŋ shɔŋŋ dani wɔbaje biɛ nɛɛ. Akɛ ni mɛi bɛ wɔ, wɔfɔ ni mɛi. Fine, wa. Nukumɛi fɛɛ ni kpe shi yɛ biɛ, wɔkɛɛ agoo. Agbɛnɛ nɛɛ wɔha nyɛ afi oo afi. Wɔkɛɛ wɔsɛɛ afi be nɛɛ, wɔtsui shi akɛ Agominte festival eda ni eda fe nɛkɛ nakai ji sɔlemɔ ni wɔsɔleɔ. Gbɛkɛ nɛɛ, Okpojee maŋ we fɛɛ wɔdumɔ, wɔsumɔɔ akɛ wɔkase nɔ ko fioo. Ni mɛi ni kɛ nikasemɔ baa nyɛ nɛɛ ji Agba Tsaka Initiative ni wɔmiiwo Agominte festival nɛɛ. Wɔnikasemɔ fioo ni wɔtaoɔ ni wɔkase lɛ, kɛji okwɛ board nɛɛ nɔ hu wɔnyɛ wɔna akɛ shi, wɔŋma akɛ shi Nubia is a religion along the Nile River. Wɔŋma shi akɛ wɔji Nubians. Wɔbi akɛ namɛi ji Nubians. Nubians lɛ ji mɛi ni taflatsɛ amɛhi shi yɛ taflatsɛ ko nɛɛ ni wɔyɔɔ mli dani wɔtsɛmɛi aloo wɔnyɛmɛi bato biɛ nɛɛ. Ni nɛkɛ Yoo, nɛkɛ Nubians nɛɛ. One, two. Yoo, nɛkɛ Nubians nɛɛ, amɛhi shi yɛ nɛkɛ koo nɛɛ mli. Ni taflatsɛ, ŋmɛnɛ amɛfee diŋŋ, ni ebashɛ wɔnɔ. Kɛji okwɛ wɔ signboard ni wɔyɔɔ, wɔmiiwie about nɔ ko, ni taflatsɛ, be efa, ewɔ wɔbaafee lɛ kuku. Nɔ ni wɔtaoɔ ni wɔkɛɛ nyɛ ji akɛ shi mɛi komɛi ebahi shi yɛ he ni wɔyɔɔ nɛɛ. Mɛi komɛi ejɛ ni from Eko-Tɔŋ. Ni baa ni amɛba, amɛkɛ mɛi kpe, amɛkɛ mɛi kpe ni amɛmiifutu amɛhe, amɛkɛ mɛi kpe ni taflatsɛ amɛjɛ he ko, shi ni afee ta mli lɛ, kɛji akpe pɛ, afee ekome, kɛji akpe pɛ, afee ekome. Obaana akɛ shi kɛji okwɛ sama ekomɛi ni ehaa ni La feɔ La, nɛkɛ sama nɛɛ ekomɛi. Nɛkɛ. Yoo, nɛkɛ sama ekomɛi ji, nɛkɛ, Arrow and Bow nɛɛ, kɛji okwɛ wɔ Lakpa tsu lɛ yiteŋ lɛ, nɛkɛ su nɛɛ ni damɔ nɔ. Ni nɛkɛ su nɛɛ tsɔɔ mi akɛ shi Nubians lɛ, no mli eko futu wɔ yɛ biɛ. Ni kɛ akɛɛ Nubians lɛ, amɛnyɛmimɛi nɔ ji Kushis lɛ, Kushis lɛ eko ji Mali webii lɛ. Nɛkɛ Nubians nɛɛ nɔ amɛnyɛmi ji Ayi Kushimɛi. Mɛni tsɔɔ mi akɛ shi ekomefeemɔ enyɛ wɔ. Nɛkɛ gbɔmɛi nɛɛ ni tsɔ fɛɛ, be mli ni ta efa, ni amɛhiɛ ta mli kɛmiiba. Beni ahi shi yɛ biɛ aahu ni ekolɛ shi nɛɛ hiii dɔŋŋ kɛkɛ amove. Beni amɛ move kɛmiiba, bɛ amɛgbɛi miitsake. Beni amɛ move kɛmiiba, amɛgbɛi miitsake. Shi nɔ ni nɔ ni tɔ ni kɛtsɔ wiemɔ nɛɛ mli ji akɛ shi, ŋmɛnɛ mikɛ bo wɔna hegbɛ akɛ wɔhi shi yɛ maŋ nɛɛ mli. Ani wɔna hegbɛ ni wɔhi shi forever lo? Ni ani wɔkɛɛ akɛ shi kɛji wɔhi shi jogbaŋŋ, wɔbaafee diŋŋ, ni kɛ wɔfee diŋŋ lɛ, nɔ ko nɔ ko bɛ ni akɛbaakai wɔ. Shi kɛji wɔhi shi jogbaŋŋ, ni wɔfee diŋŋ po diɛŋtsɛ, abaana nibii pii ni akɛkai wɔ. Kɛji akɛɛ Nubian, wɔbaana akɛ shi ayɛ mɛi komɛi yɛ biɛ nɛɛ ni amɛ skin lɛ yɛ fair. Kɛ akɛɛ Nubians lɛ, obaana akɛ mɛi komɛi ayɛ hairstyles komɛi ni atsɛɔ lɛ Nubian style. Etsɔɔ mi akɛ shi mɛi ehi shi, ni amɛhi shi jogbaŋŋ. Nɛkɛ Nubians nɛɛ kɛ okwɛ obaana akɛ shi wɔyɛ pot ko ni leaves yɛ mli. Nubians nɛɛ amɛ use leaves kɛmiitsa amɛwomɔ. Kɛji okwɛ baji ni ebɔle wɔ, kɛji okwɛ nibii pii ni ebɔle wɔ, Nubians nɛɛ use kɛmiifee nibii kpakpa. Ni kɛ okwɛ nɔ ni wɔkɛ leaves nɛɛ wo pot lɛ mli lɛ, Nubians nɛɛ amɛyɛ hewalɛ waa, ni ji mumɔ mli hewalɛ. Shi amɛhewalɛ fɛɛ natural hewalɛ. Ni fu ni ŋmɛnɛ wɔfeɔ nɛɛ, wɔmiitao wɔtsɔ nii nɛɛ nɔ, ni wɔkɛkɛɛ nyɛ akɛ shi kusum gbo, nyɛhaa ni wɔma wɔkusum mli, ni efee mɛi afɔ. Ŋmɛnɛŋmɛnɛ akɛ wɔkusum mli fɛɛ eyafee wɔŋ. Ejaakɛ mikɛ bo wɔbɛ emli nilee. Ejaakɛ mikɛ bo wɔkɛɛ wɔbo toi. Ejaakɛ mikɛ bo wɔkɛɛ Kristo jamɔ eba. Ani Kristo jamɔ, ani ewie aba wɔkusum mli lo? Shi kɛji ekolɛ okɛɛ Kristo jamɔ ji bo, ni okane omaŋ lɛ po jogbaŋŋ, obaana akɛ Nubians lɛ, amɛ amɛ Bible mli. Kɛ okane Bible lɛ jogbaŋŋ, obaana akɛ Kushis lɛ, amɛ amɛ Bible mli. Kɛ okane Bible lɛ jogbaŋŋ, obaana akɛ shi Edomites lɛ, amɛ amɛ Bible lɛ mli. Kɛ okane maŋ lɛ jogbaŋŋ, obaana akɛ nibii pii yɛ mli. Ni taflatsɛ jeee wɔŋ ni. Shi akɛ mikɛ bo, ni wɔŋmɛɛ nɛkɛ gbɛnaa nɛɛ he lɛ, wɔna nɛkɛ maji anibii nɛɛ akɛ wɔŋ ni. Wɔ Agbatsaka, wɔmiikɛɛ nyɛ akɛ shi nyɛhaa ni wɔma wɔkusum mli, nyɛhaa ni wɔma wɔ history. Agbɛnɛ lɛ wɔtsɛmɛi ni taflatsɛ, nyɛwaa ni La fɛɛ feɔ La, wɔmiikpa nyɛ fai akɛ shi ekomefeemɔ, wɔtsɛmɛi kɛ tsawaa. Nyɛhaa ni wɔkpa ŋmɛnɛ jɛ biɛ, ŋmɛnɛ jɛ biɛ shi maŋ nɛɛ ni wɔyɔɔ nɛɛ, mɛi komɛi amaŋ ni, ni taflatsɛ amɛfee diŋŋ, ni ebashɛ wɔteŋ mɛi komɛi anɔ. Wɔnyɛhaa ni wɔnyiɛ shi jogbaŋŋ, kɛji ekolɛ alɛ nɔ, ni nɔ ko yaba ni biɛ afee biɛ, ni sane ekomɛi ni wɔbaashi yɛ wɔnifeemɔ mli lɛ, ni ana akɛ mikɛ bo wɔhi shi yɛ biɛ. Nyɛyiwaladɔŋŋ, tswa ni omanye jura ba wɔ. Nyɛyiwaladɔŋŋ. Agbatsaka, Agbatsaka, amɛyiwaladɔŋŋ. Agbatsaka bii ayiwaladɔŋŋ. Akɛ amɛbagba wɔ history ni kɔɔ he ni wɔjɛ akɛ Gamɛi. Ni be ko ni eho lɛ tamɔ tsɔɔ lɛ kɛ mli lɛ, maŋtsɛ ko enyiɛ Nubians nɛɛ ahiɛ. Bɛ diɛŋtsɛ ji Numidians, ni ji Numibii. Maŋtsɛ ko ni atsɛɔ lɛ Amaa enyiɛ amɛhiɛ, ni ji Numidians ahiɛ, kɛjɛ maŋ ko ni atsɛɔ jɛmɛ Sudi, Sudi, ni ŋmɛnɛ wɔtsɛɔ lɛ Sudan, kɛtsɔ Misraim, ni ji Egypt, dani ekɛ amɛ bashɛ Abyssinia. Hewɔ wɔyɛ history, ni wɔbaasumɔ akɛ gbekɛbii lɛ atsi abɛŋkɛ the 360 Project GH, ni amɛbaakase nibii babaoo. Daa afi lɛ, wɔbaabɔ mɔdɛŋ akɛ wɔgba nyɛ history he ni nyɛle yɛ Ga maŋ he. Bɛ miiha nyɛle akɛ shi nifeemɔ nɛɛ, eji gbɛjianɔtoo ni 360 Project GH kɛba La, ni eji nɔ ko ni baaka shi daa afi lɛ abaafee. Ni bɛ diɛŋtsɛ ni ka nifeemɔ nɛɛ nɔ ji Adumite Community Arts and Sales Exhibition. Bɔ kɛ nyɛbaakwɛ, kɛjɛ Traffic Boys ajɛ kɛtee maŋ jara, kɛbote fɔji komɛi amli lɛ, atee nibii yɛ jɛmɛ. Nibii komɛi, Ebaagba wɔ bɔ ni wɔmaŋ yɔɔ eha. Kɛji ona mɔ ko ni atee lɛ, ni ekolɛ efee nɔ ko lɛ, bi koni agba bo nɔ hewɔ ni mɔ fee nɛɛ kɛ mɔ ni ji, kɛkɛ okɛkase nɔ ko, ja nakai, dani wɔ history lɛ baamɔ shi. Kɛjɛ kɛya nɛɛ, gbi 10 sɔŋŋ akɔ, kɛ tsu nii nɛɛ ni kɛjɛ lɔle station lɛ ahu kɛbaho, kɛtee Okodai, nyɛbaana akɛ shi, atsi gbɛ, abaafee community arts exhibition yɛ biɛ nɛɛ. Mɔ fɛɛ mɔ kɛya wo mli, ni daa gbi lɛ, nyɛkwɛ nibii ni yaa nɔ. Obaana nɔ ko baahe yɛ jɛmɛ, kɛ nibii srɔtoi. Agbɛnɛ gbekɛbii ni nyɛyɛ yiŋtoo akɛ nyɛbaakase bɔ ni afeɔ art lɛ, kɛ nyɛtsi nyɛbɛŋkɛ 360 Project GH lɛ, abaahe nyɛ awo mli, ni abaatsɔɔ nyɛ bɔ ni afeɔ nɛkɛ art nɛɛ, ni wɔsɛɛ ko lɛ, bo hu obaana oyi mli nii. He ni wɔshɛ, matsɛ, bɛ wɔnyɛmimɛi ni yɛ sɛɛ, ni amɛ hu amɛkɛ shwɛmɔ abaha wɔ. Mɛi ni kɛ shwɛmɔ ni yɛ sɛɛ ba ji Mafia, Mafia family. Ni amɛba, ni amɛkɛ kosɛɛ shwɛmɔ abaha wɔ. Ni wɔna, wɔkɔ sɛɛbii lɛ hu lɛ, nibii ni amɛyɔɔ lɛ, ni akɛ kɛ eshɛ afi lɛ, kosɛɛbii ba, ni amɛ hu amɛbashiɔ wɔnɔ maŋ mli, kɛya afi lɛ, Mafia bii lɛ ba, ni abatsɔɔ wɔ kosɛɛbii ashwɛmɔ, kosɛɛbii ashwɛmɔ Mafia. Nyɛhaa ni wɔkpe amɛ, shi atswa adi, wɔkpe amɛ.